Neene baaben, kono joɗɗini on ɗo? Ay, woto mi habbaaki ɓe. Ko mi habbiiɗo. Hey, joɗɗi ɗo taw. Ah, baaben, min ɗo, an anndi ko joɗɗini ɗo lan ko. Sonjugol lan tun haala wi. Ah. Jooɗo ɗo. Jaa ko min tigi artuɗaa ɓiɗɗo am o. Ko min artuɗaa hakkunde e Alla. Honno mi arti on? Min mi yelaaki arde on. Mi yelaaki arde on. Fes ɓayla anndi ko jokkuɗon ko. Darii taw. Kunji on arno kun ɗo hanki. Kono a waɗanno ma yoni. La ilaha illallah. Baabe hakkunde mo Allah hertata la lanndagol ɗum. Mi anndaa ko ne baaba mi mari ɗo. Mi hersa ma lanndagol ɗum kede na gorko. I? Kede ɗo sikkude hanki mi yaano ma nge jungun ko yalta toon ɗo ko bimbi. Subaka. I? Ko ɗum yalta ɗo bimbi law. Baabe hakkunde Allah min ɓay kun ari ko an ɗo. Fus mi waɗaali. Baabe! Jooni no wawi arde ɗo ronka mo waɗande haw yano hakkunde ma e Allah. Mi waɗanaali kun de. Fattu, na mi woni baabe ma. Jiw. An jiw hino waawi arde naata ko suudu ɗon kam waɗande haa yon hakkunde ma e Allah. Ene baabe. Amin mi gayni ngalɗude mo. A arda Allah. A arda Allah, na mi woni baabe ma. Hakkunde Allah mi ninsi ko ɗum heɓan ma. Fattu. Min ɗo tawi nan ɗum fatturu anndi nena. Ɗum addu yo fattu min. Oy baabe, mi watta, mi waɗaali. An jiw no waawi arde ɗo hakkunde ma e Allah ɗon kam waɗande haa yona. Mi waɗaali hay fus. Hay fus mi waɗaali kun. Hay fus. A waɗaali hay fus. Et puis wota lanto. Min ko mi wonno hari siga ma. Ko wattu mi ñenen ma men kellondirno. Hari ko Baabe, baabe, mi jaɓata ɗum ɗo. On faala wiide kon fattujo. Hey. Min tan wolnan ɗum. So ene hakkunde mo Allah. Konde feewoto goreɓe am. Goreɓe am ɓen fof no sonjilan ɗo. E jaa sina meɗe ɓen tan min mi alaa baadum ɓalewol ngol juuɗe. Min o mo yiyata. Mi yaltata mi ɗaɓɓoya. Kono kala arɗo mi tappa yayona. An hakkunde ma Allah junno a imma daro ko ari ɗo ronka mo nande ayana hakkunde ma Allah. Eh, nani woni Fattu huɗa ko. Min nani woni baabe ma junno a naatuɗo ronka mo nande ayana. Min kala naatuɗo ay tawi mi tappa mi ɗaɓɓoyta kana kawtaw ɗo mi tappane ma yona. Is.